faatalofa atu foi i lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. A mafai ona maua le avanoa tatou te mafuta ai foi le lesona o le faamoemoe i lenei foi taeao i le alofa ma le agalelei o le Alii e ala i lenei vaiaso. Ia, e pei ona i ai ia le faasolosoloina o le tatou lesona i le tusi o Efeso. Ia, afai o maua le avanoa e te maimoa mai ai, ia viia le Alii, faamanuina le Alii i le soifua laulelei ma le soifua maua, soifua maua ai sa tatou mafutaga i lenei taeao i le alofa o le Alii. Ia, o le lesona o lenei taeao e fautuaina tausisi pea i le filemu. Ia, o le lesona 13 nei o le kuata lenei. Ia, a o le i faia le tatou lesona ma faasoa atu, ia, punou mai lou ao po o fea lava se mea o e alaala mai ai, ia, o le a faia se tatou tatalo. Le Atua o le puna o le ola ma le malosi uma lava, o le na foafoaina mea uma e oo lava i le tagata o le palealii o au galuega. Faafetai le avanoa ua matou maua ai le ola ma le malosi. A o se avanoa lelei foi e maimoa mai ai ou tagata ma paaga totino lenei lenei foi polokalame le Atua o le lesona o le faamoemoe. Ia, faamanuia le latou faafofoga ma le latou faalogologo. Faamanuia mai foi ia susuga i faiaoga nei, lau auauna faifeau ia Setu, ia foi ia lau auauna toeaina ia Tavita, ia ma lou tagata ona o lou suafa Iesu. Amen. Ia, toe faatalofa atu i le mamalu o le tatou atunuu, po o fea lava se mea o e alaala ai, o e o lo o le Samoa, ia, talia fiafia o le tatou lesona. O le taimi lenei o lo o matou i ai nei ma faiaoga faapitoa o le tatou lesona o lenei foi vaiaso. Ia, faatalofa atu i lau susuga i le feagaiga, Pastor Setu o le Ekalesia mai Afao, ia, ia le Alii ua maua lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei. Malo, malo le soifua i lau susuga i le Taitai, malo foi le soifua ia i latou uma o maua mai ai lenei faasoa. Ia, faamalo atu foi i lau susuga Tuifaanae Tavita o le Ekalesia mai Alofau, viia le Atua ua toe maua lenei avanoa tatou te faaauau ai lenei polokalame na aumai e le Atua e tatou te faatinoina o le lesona o le faamoemoe. Ia, talofa atu i lau susuga Savine, lenei taeao fou, alofa le Alii. Ia, o lea la tatou agai tonu loa i le tatou lesona o lenei vaiaso. Ia, mai lava i le tusi o Efeso e 6, ia, o lo o tatou talanoaina. Fautuaina le lesona o lenei vaiaso, tausisi pea i le filemu. Tausisi pea i le filemu. O lona uiga, e pei e foliga mai o le naunautaiga o le lesona ia, e tatau ona maua e tagata o le Atua le filemu. E tatau i tagata kerisiano o e mafuta ma pipii i le Atua ona i ai le filemu. Ae i la le fesili e tatau ona tulai mai, e faafefea lava ona tumau le filemu lea ma aveave ai pea e pei ona i ai le autu o le tatou lesona, tausisi i le filemu. Aua e o lo o i ai ni tala o lo o taoto i totonu o le tatou lesona e pei o se tasi o tagata na tusia ia se tala e faatatau i a o i ai le falepuipui i mea tau, i mea tau. O lona uiga e oo foi i le Ekalesia lea aumai e Paulo le faamatalaga, e tatau ona i ai mea tau auā ia le taua ina ia saogalemu ma ola le taua, ia ma maua le filemu. Ia, ae o lea la ua faitaua le tatou matua tauloto lau susuga i le faifeau Setu, ia faapea foi lau susuga Toeaina Tavita, ona aumai lea o se faataotoga o le tatou lesona, ia e tusa ma le tatou matua. O le Efeso e 6, lona fuaiupu 16, 17. Ia faaopoopoina i nā mea uma ona tago atu i le talipuni o le faatuatua tou te mafai ai ona tinei o u fanafana mu ma lava a leo o le aga, ma ia outou ave le pulou tau o le olataga ma le pelu o le agaga o le afioga lea a le Atua. E pei e foliga mai o mea tau ia e tatau ona ave i le tagata o lea tau. Lea ua aumai e le Aposetolo Paulo ia lana faamatalaga e le o avea i se tagata e toatasi, a o la e ave i se faalapotopotoga, a o la foi e ave i ni tagata toatele, ia po o le Ekalesia. Ia, se fesootaiga o le tausisi pea i le filemu, ia, ma mea tau po o ofutau faaleaga, lau susuga i le faifeau. Ia, faafetai. E fai tatou te vaavaai i le autu o le lesona o le vaiaso lea, e e malie le autu, pe a fai tausisi pe le filemu, ae o loo talanoa Paulo i mea tau. Ae foliga mai e ese ia le autu, o le fai mai Paulo tausi le filemu, ae o loo aumai ia lea. O loo aumai mea tau ma mea e fai lea, ma aumai le ata o le taua. Ona toe aumai lea ia te au le vaaiga lea. O lona uiga, e ese le, e ese le uiga o le faamatalaga a Paulo, e ave i ai lea, le mea lea o le filemu. O lona uiga, fai mai Paulo, i totonu ai o le faalapotopotoga po o le ekalesia po o tagata e tatau ona tausi le filemu. E o loo toe, pe a fai foi toe vaavaai ai, e foliga mai le faamatalaga a Paulo, e le o le taua e fai totonu lea o le ekalesia. O lona uiga e le o le fili o tatou lea, le isi tagata talitonu o lea i le Atua, e le o so tatou fili lena. E ese lea, e ese le fili le talanoa i ai Paulo. Ua pe a fai te maitauina, e le o le tele o taimi e i totonu o le ekalesia e nonofo faatasi, ai faatasi, ae lea e toe fai e tatou tatou fili i totonu o le ekalesia. Ae a fai te maitauina le lapataiga a Paulo i le vaega lea, fai mai, tausi le filemu, ae aumai ai ma, ae aumai au upega, ona e ese lea, e ese le fili lea tatou te vaavaai ai, ese lea e faasoa mai e Paulo. Ma e ua ala ona aumai e Paulo ia mea tau nei, e mo le puipuiga oe, e mo le puipuiga o tagata o le ekalesia, ma e taua ia te au ia le vaaiga lea e aumai e Paulo. E tatau i le tagata, lena o tatou vaavaai i le matua tauloto o le vaiaso lea na tea nei, e tatau i le tagata ona ofuofu taua atoatoa. Pe a fai te maitauina ia le faasoa a Paulo, e mai ai le ulu e oo i vae, lea e i ai ia mea tau. O lona uiga, o mea tau e aumai, e le puipuia ai le isi tagata lotu mai le isi le isi tagata lotu, le isi tagata faatuatua i le isi tagata, e puipui ai mai le fili. Lona uiga o le lui mo i tatou. A o tatou e tatau ona fai a tatou, e i ai le mea, le malosiaga e tatau ona o tatou tetee i ai, ae le o tagata o lea, ae le o le tagata lotu. A o le tele o taimi lea e iloa e Paulo lea e tupu i totonu o le ekalesia i Efeso, e iloa foi e Paulo lea e tupu i tagata o le ekalesia i le taimi lenei. Ua tele ana toe toe fetauai a tatou. Ae o lea e tau faamalamalama e Paulo, e le o le fili lena, o le fili e ese a, e ese le auala. Ma a fai foi te vaai mea tau e aumai e Paulo, ia e ese lona faaaogaina. E ui o lea e aumai e Paulo le ata o le fitafita i taimi o Roma ma taimi o Eleni, ia ae ese le fili e tatau ona le faaaoga i ai mea tau ia. Pei o lau tau vaavaai na i le autu tausisi pea i le filemu, lona uiga e tatau ona e tatau ona fai e tatou le filemu ma le isi tagata, a o mea tau e aumai, ia e ese lona faaaogaina, e faaaogaina mo le fili. Ia o sau tau vaavaaina ia i le tau amataina o le tatou lesona. Ia, faafetai lau susuga i le feagaiga. Tavita, e pei sau faasoa i le vaega aua o le tausisi o le filemu, a o lea talanoa mai Paulo i ofutau, ofutau atoatoa. E pei e foliga mai le ataata o le ia maua le filemu o le loto o le tagata. Mai le taua lea, le fai le va ma le fili ma, a o mea tau la ia le faaaoga. Le a sau? Ia, tailoa e pei o le auala foi le tatou te tau ai le taua. Ia, pei foi ona fai mai e ofuofu tau atoatoa mai a Keriso. Luga o le tatou a foi o le avatu o le feau. Ia, tau na avatu se auala filemu. Ia, latou i tana vaavaai agai i le tatou suesuega. Ia, avatu foi se auala filemu. E talia gofie ai e le fili po o le lalolagi. Ia, ua tatou te iloa lava, ia, pei foi ona faailoa mai tatou lesona, sau ngā tau faaopoopo atu i le tusa ai ma le faafesili. Ia, faafetai. Ia, lea ua manino ia le autu o le tatou lesona ma lona matua. O lea la tatou agai atu i le vaega lona lua o le tatou lesona. O le ekalesia, o ni vaega au ua tuufaatasia. E pei foliga mai ia le vaega lea o le tatou lesona e le o tautala i se tagata e toatasi. A lea ua momoli mai le feau a Paulo. O tagata taitoatasi e tau ona tutu faatasi ma ia faatasi ma tuu faatasi ia lo latou sao i le taua lea e fai. O lona uiga e le moomia e tutu o le isi ae galue le isi. Po o le a sau lua faasoa. Lau susuga a le toeaina. Te iloa le pei o lea tautala le o le autau o le ekalesia. O le uiga o le pei o le autau o Roma ma Eleni. Foi lele latou te manumalo ona o le galulue faatasi. E le alu foi lea taitoatasi fesoasoani le isi i le isi. Ia e le pei foi lea o le pei o le mea lea sau lesona o le vaega au ese foi i le au barbarians foi lele. Pei e alu lava le tagata ia e le faalogo foi lele i faatonuga. Ia pe usitai foi i le taitai. Ia ae peitai ane o le autau lava ia a le Atua, ia e tatau ona O faatasi. Tu faatasi, e fesoasoani le isi i le isi. Ia o le mea foi lena e ala ai na latou manumalo. Ia e mea faataitaiga lea ia te au i le sili foi tatou vaai talu ai i tala foi a Elia, Elisaia. Elisaia ma Kiasi. Ma, ioe. Foi lele le fefe o lana auauna foi le latou toatele o Suria. Ia le fai atu lana ia foi ia Elisaia, le aua te fefe. Toatele Toatele le tatou. Loiga o le taua lea tatou te tau. Ia e moi lava tatou te le o vaaia le tele o le ami foi lele a le Atua. Pe toatasi ai le tagata, ia la e tau le Atua mo ai. O tatou, Salamo e 347 e tolauapi agelu o le Atua e a, e siosio mai i latou uma o ea, o e faatuatua ia te ia. Ia, te vaai foi la i le, pei foi la na taua i le tatou lesona, faaaoga e Paulo le metaphor lea o le tino Keriso, lea na amata mai tatou. Ia ave foi la le tino Keriso, ia e toatele foi, ia lea e faaaoga mai i le amataga o le tatou lesona, Efeso e 4, 22, 23, Efeso e 4, 1 i le 16, o le fale o le malumalu o le Atua. Ia tatou vaai foi la i le fale o le malumalu o le Atua, ia e toatele foi tagata la e i ai i totonu, ia fai mai o le faletua o Keriso, ia po o le Bride of Christ. O lona uiga o lea e paaga faatasi ma Keriso. Ia lea la e fai mai i le Efeso le 6, ia o le vaega aua. E taua o le amataga o le mea lena fai mai o uso e, o uso e. O toatele. Ia ke mafaufau lava foi le tatou au lea alu nei a uso, uso. Tatou tāʻalo as a team, So tatou galuega foi la lea e fai, e tatou te agai i luma, e galulue foi lele o se o se au autau tele a le Atua. Pei foi la na fai e Roma ma Eleni. Tatou te tu faatasi, e leai se isi e tutu i le taua lea e fai nei i le va o lelei ma leaga. Tatou te galulue uma lava e faatino le galuega na aumai e Iesu mo tatou. Ia. Malo, ia lau susuga i le feagaiga pe e te fia faaopoopo i le vaega o le tatou lesona. Le vai te vaavaai i le Efeso le 6 fuaiupu e 10 20, e te maua ai e le o talanoa mai Paulo i le a? I le tagata e toatasi. E te maua ai le pe faitau totoa i ai o lo o aumai lana lui ia mo le ekalesia po o tagata talitonu e tatau ona tutu faatasi. Aua ou te iloa o le autu lena o le lesona o le vaiaso lenei. Ia o le lesona e faatatau lea i le filemu e tatau ona e tatau ona tausi. O lona uiga, aua a faapea e tau lava le tagata ia, ese le mea a le isi tagata e fai, ese le mea a le isi fitafita e fai, e le maua se a? E le maua se filemu, e le maua foi se malosi. Ma o le lui lena mo i tatou lea ua toe aumai. E moi lava e aoga ia ofutau ia i le tagata e toatasi, a lea ua fai mai Paulo, e sili atu le malosi pe a tutu faatasi. A toatele e mafai ona lepetia, aua e faamalosi le isi i le isi, faamalosi le isi, ona maua lea o le mafanafana ma le filemu, ia e tali atu ai i faafitauli ma tali atu ai i u a le fili lea e fai mai ai le faamatalaga a Paulo i le mataupu lea tatou te suesueina. Ma o le lui la mo i tatou, ia e le gata e te malosi pe a e ofu i ofutau, ae sili lea e malosi atu pe a o tatou a tutu faatasi. Ia o le tau vaavaai na i ai lau susuga i le Taitai. Taua tele le vaega lea o le mea lea o le galulue faatasi. Aua e leai se, o le mea o le mea lea o le militeli e faatusa ia Paulo. O vaega o le militeli e le tasi le tagata e faasino i ai. E faasino i fitafita e toatele. E oo foi la i le ata o le ekalesia lea mai, o le ekalesia, e le toatasi se tagata o se ekalesia. O le ekalesia e fau mai tagata ese, eseese. Ia, e oo foi i le aiga, e le toatasi se tagata o se aiga. O le aiga, e i ai le tama, tina ma le fanau. O metafoa ia le faaaoga mai e le aposetolo, e faata mai ai, e tatau ona pulupululima faatasi se mea e fai. E pei lava o le mea lea, e le tutusa le galuega a le tagata e fai tagata e toatasi ma le galuega a le tagata toatele. E sili atu ona mama le sao a le upu, o le tele o lima e mama ai se avega. Ia, a o le moto foi lea na tauave e Amerika, e united we stand, divided we fall. Lona uiga, so se taimi e uulima faatasi ai se faalapotopotoga, o le faalapotopotoga lena e manuia, e maua foi ia le lelei ma le filemu e i ai. Pe ma galue faatasi, pe foi la na taua e lau susuga. Tusa lava pe tatou te ofu taitoatasi i ofutau, ae na ofu faatasi la tatou i ofutau, ona tatou o loa lea e fai le taua. Ae aua le ofu i ofutau, ae tutu. Ua e leai se uiga e ofu ai i ofutau, ae leai se mea e fai. E tatau ona tatou ofu i ofutau atoatoa mai le Alii, tatou agai e fai le fai le taua, tatou o faatasi. Aua aua le tutu le isi ae galue le isi. Ia, faafetai, lea la ua tatou agai atu i le isi vaega taua o tatou lesona lea i le aso Gafua. Ia, o fautuaina fusi ma le ufu fatafata. Ia, o le fusi i le fusi o le faamaoni, le sugatiti o le faamaoni ma le ufu fatafata o le amiotonu. Le talanoa i le vaega lea o le tatou lesona. Ia mataulia foi o tagata Roma o e kalaloa foi le latou ofu. E moomia la le tight lelei o le mea ni faalavelave le momoe pe a ona pa le mea a. Aua o le mea la na ia e lua lava mea i ai, o le lelea o le ofu pe a le mau lelei. Mea lea fai mai Paulo, faatusa ia Paulo, e tatau ona matua fusi ia mau le fusipau o le sugatiti ia aua ne i ai se mea faaletonu. Ia ma le fatafata o le faamaoni, o le amiotonu, o le mea lea o le o le faamaoni e e seasea maua. Amen. Faatoa tupu lava le faamaoni i le isi tagata ina ua vaavaai atu, o lea ua tutu ai le tagata e ona le galuega. E oo foi la i totonu o le Ekalesia, o le isi lea manaoga tele ua moomia e le faakerisiano ma le Ekalesia, o le mea lea o le o le faamaoni, o le sulu mau o le sugatiti. O le tele o le taimi lenei, ua le mau lelei le mea alii. Ae alu alu lava lea ese le ofutau lea o le sugatiti, ona ua le mau le fusi. Ia se faasoa mai oulua i lea vaega pe o le a se mea lelei, o le a se lua vaavaai i le faaaoga lelei o ofutau. Aua e leai foi se uiga e maua ai ofutau ae le lelei ona faaaoga. Ia, se mai se lua faasoa. Atu le susuga i le feagaiga, ia atu le susuga toeaina. Manaia ia le vaega lea ua aumai ai le fai mai o le sulugatiti o le faamaoni ia i le faa-Samoa, a o le faa-Peretania e taua ia te au fai mai belt of truth, a lona uiga o le a? O le upu moni, o le upu moni. Ma e tele mau upu ia e faaaoga e tagata e fai ma o latou sulugatiti i le taimi lenei, a ae e le ogatasi ma le a? Ma le upu moni, a e i ai lava taimi tatou te faaaoga ai ia upu foi ia e faaaoga e tatou e faapea la e o tagata o le a? O le upu moni lena, a ae taua ia taua ia le mea lea tatala ai e Paulo ia ofutau fai mai ia fusi le a? I le sulugatiti ia le upu moni. O lona uiga, o le upu moni e taofia isi mea uma a, pei ona e taua o le ofutau o le a? O le tele o taimi o fitafita e tautau solo o latou a, o latou suluga, ia latou ofu, ae pei o le sulugatiti na e taofia ai, e mau uma ai a. O lona uiga, e taua lo tatou iloa o le a? E taua lo tatou iloa o upu, ae sili, e taua o tatou manatu ma o tatou lagona. Ae fai mai Paulo, ia mau lelei ma fusi uma e le a? E le upu moni a, ma e o le taua lena o le iai ia i tatou o le a? O le upu moni, leaga e le a, e le salalau ai tatou a. A tatou aoaoga e le salalau ai ia o tatou mea tau, a lea e fusi uma i le a? I le upu moni, ma e taua la ia te au le lo tatou iloa o le a? O le upu moni, ma e a faapea o le tele foi o taimi, ia, e pei ua manaia atu upu a isi tagata e le o i ai le upu moni, nai lo upu a le tagata o lo o i ai le a? Le upu moni. O le mea moni lava na, a ua fia faalogologo atu tagata i le a? I le tagata foi lea e manaia ma suamalie ana upu, ia, ae ua tau faagalogalo tatou ona e le o i ai le a? Ona o le ia i tatou le upu moni, ae le o faaaoga. A pei o le upu lata mai lena, a lea ua fai mai Paulo, ia fusi la le mea lena ia i outou sulugatiti, leaga o le upu moni e maopoopo uma ia. Ia tatou mea uma, ma e tatau i le tagata, aua afai te toe vaavaai lelei i le ata a Paulo le fai mai o le ata o le fitafita. E le o sauni le fitafita foi lea ea, e tau, afai te faitaua atoa ua lea agai i luma le tatou lesona. O le galuega le fitafita le fai mai i Paulo, e le gata e puipui ia, a i ai lana feau e ave, e i ai lana feau e ave le ia ia lea. Ia se vae, o lona uiga la e tau mai ai tatou, e taua le vaega muamua lea o le tatou faasoa, o lea, o le upu moni e tau na ia tatou mulimuli ae lea, e te iloa e faasoa le susuga toeaina ia le, ia isi vaega na o le amiotonu, ia ae taua ia tau vaega muamua lena, ia maua e tatou lea, le upu moni, aua e tele, e i ai ia le upu lea masani, e isi toeaina o tia lea ua, e i ai le mea lelei, e i ai foi le mea sao, o le mea sao la o lea, o le upu moni, aua e i ai mea lelei tagata, ia ae le o le upu moni lena, ia o le vaega na lea e tau avatu ai ia le faasoa le taeao lenei faafetai. Malo, faafetai le faasoa, ia i le vaega taua lea o le tatou lesona i vaega o le ofutau. Ia, le faasoa mai lau susuga toeaina. Faaopoopo le Tufaga. Upu moni, o le fai mai le tatou suesuega, o le upu moni o le meaalofa lea mai mai le Atua. Ia o lea tatou te iloa pei foi o le tusi lea o Faaaliga i le mea lea na Faaaliga 12, faatu le mea lea na fai e Tarako, lea na huata ai lona iu. Ia maua le tasi o vaetolu o agelu. Ia ma lea foi faailoa mai na le ia le tiapolo e tau faasese mo le ia o te vai ele i le foi Ioane le 8:44. Mai outou mai lo outou tama le tiapolo. Tou te fia faia foi mea e tuuinanau ai lo outou tama o le fasi o le tagata ia talu le amataga e le tumau lava ia le upu moni. Aua e le o totonu lava ia te ia le upu moni, e tautala lava ia le tala pepelo. O lana lava lea tautala ai, aua o le pepelo ma le tama o le a o le pepelo. Ia, e foi la le tusi foi le Efeso e 2 fuaiupu e 8. Lau foi le aua o le alofa tunoa Faaolaina. Faaolaina i tatou i fatu. E le mai ai tatou. Ia o le meaalofa mai le Atua. Ia tautala la i le ufi fatafata foi lea o le amiotonu. O lea le ufi fatafata lea e kava uma ai ia le fatu, no internal organs foi lea o le tagata. So e taua la le amiotonu a Iesu. E tatau ona faaofoina i tatou. O le tatou amiotonu pei ona taua foi le Tusi Paia, e faatusa le i o le mai manogi leaga. Ae peitai ane, e manaomia le amiotonu a Keriso e faaofoina ai tatou tagata agasala. Ia o le a e fufua mai. Pau le tatou vaega e fai, ia o tatou tatalo i le Atua ia tatou te maua lena meaalofa fo'i fua mai. Faafetai. Le kioa a fai le lauga a Iesu, mai amuia e fia ai ma fia feinu lea. Le amiotonu aua e maona i lalo. Lona uiga o le tagata o la e empty. Gaogao, ae gaugau le amiotonu o Keriso e kava ai. Lona uiga o le tagata agasala. Aua e leai la se isi mea e mafai ona kava tatou mai o tatou sese ma leaga. O le amiotonu a. Keriso lea e tautala ai foi le Roma le 8 lona fuaiupu e 37 e 39. Fai mai ua tatou maloa i ai i le alofa tunoa o Keriso. Ia ma lana amio, ma lana amiotonu. Fai mai lea, fai mai, e le mafai e le oki, e le mafai e seoli, e le mafai e se isi lava malosi, ona faatea tatou mai le alofa o le o le Atua. Le kava ai tatou. Le la e kava ai tatou ma tatou saogalemu mai ai. I u fagafaga a le fili. Ia, koe se ale i le faaaogaina nai toeaiina Samoa le faaliliuga o le truth. Fai mai nai toeaiina, le faamaoni, e taua lou faamaoni i totonu o le upu, upu moni. O nisi taimi, tatou te i ai le upu moni, ae le faamaoni. Ia, faafetai i le vaega o le tatou lesona. Se tatou see i se vae mai o le Ekalesia Tausisi i le Filemu. Lona uiga o se vae o le talalelei. Le faamatala i le tatou lesona i le 13, ia, ma le 14 ma le 15. O lo o faamatalaina ai ia le mea lea o le tatou tausisi i se vae, i se vae o le talalelei. Lona uiga o le talalelei. Na te aumaia le filemu e tatou lea foi tautala le Isaia 52, mai e fuaiupu e 7, mai e matagofie i le mauga o Siona, le mauga. Vae o i latou e logologo ma aumaia lea. Talalelei. Talalelei. O lona uiga e so o se tagata e faia le talalelei e, o le tagata e magaia ona aao. Ia, ae se i mai se lua faasoa i le vaega ae tatala mai ai le tatou lesona. Ia, fela taita vaai le, e foi na tatou amata mai le amataga. Ia, o talalelei lava lea na sau Iesu e aumai ai tatou le, tatou le, le filemu. Le fai mai o i latou ta, o tagata Iutaia. Ia, o mafai ona tasi latou, ia ma tagata nuu ese. Ia, o talalelei foi na lea na aumai Iesu fai mai, tu ai lava o mea o pa foi lele vao, tagata sa toalua. Ia lea ua ma tagata e toatasi. So le gospel of peace. So, Ma le reconciliation. Ia, ma le reconciliation. No, e tele lava le mea na fai e le Sa Taua o Keriso mo tatou. Mafai ona tasi o tatou. Me i tatou le aiga e tasi. E pei foi o le mea foi lea na tatou vaai i le amataga o le lesona. Ia, a lelei lava le tatou vertical relationship o le Atua, ia faapena foi ona lelei le horizontal relationship. So o le feau la lea o le talalelei la ua vaai ai, ou te iloa o le mea lea e tatau ona tatou mulimuli atu i aiga uma lava. Masalo e i ai se isi taimi e sili na aumai e le Atua le avanoa, o le taimi lenei e tatau tatou aiga, o tatou tuaoi, ia, o nuu, po o fea lava, ia tatou te avatua le feau lea o le a, talalelei pe a hole Ioane le 36, aua ua faapea lava ona alofa mai ia le Atua i le lalolagi, ia lea na maliu mai ai Iesu e a, e togiola i tatou. Ia, lau la ia faaopoopo atu i le taua o le a foi, le faaaogaina o tatou vae, ia tatou te moemoe ai e molimoli le talalelei ia Iesu. Ia, sau vaavaai vae, fai mai o se vae o tagata Roma e matua faamau lelei fao ina ia aua ne i Ia tumau. Ia mau lelei vae. Kasi lea mea o le see vae o le talalelei, ia e matua mau lea. Le talalelei ma mausali. Lea sau vaavaai lau susuga i le feagaiga, le vaega o le tatou lesona. Taua le talalelei lea ua taua i le faasoa i le aso lea, pe afai tatou te vaavaai ai fai mai, ia see i se vae o le a? See se vae o le talalelei, lona uiga faatoa e tumau lava, pe a e mauaina le a? Pe a e mauaina le talalelei. Aua e o le tele o taimi e tatou te, o le mafuaaga lena e ala ai ona tatou a, tatou le tumau i le talalelei, e le o mau le talalelei a ia i tatou a, o le fesili o le a le talalelei? O le talalelei o le feau lea na aumai e Iesu Keriso, o Iesu Keriso le a? O le talalelei a, o lona toe tu, o lona fanau mai, o lona toe, o lona maliu, o lona toe tu, lea tatou te faatalitali atu i ai a. A leai la le talalelei na ia i tatou, tatou te a? Tatou te le tumau. O le mafuaaga foi lena e ala ai ona tatou ita i isi tagata, e le o mau le ta, e le o mau le talalelei a, e le o see e tatou le talalelei, mafuaaga lena e ala ai ona tatou te i au tatou ita fua i le isi a, i le isi o tatou tagata. Manatua o le feau a Iesu Keriso fai mai lana toe upu a e le i tuua. Ia, e iloa outou e le lalolagi o uso outou, pe a outou a, pe a outou fealofani. Ae o le, e le o mau le mea lena i fea? I loto o tagata i fitafita o le talalelei, e le o mau ai le feau lena o le talalelei a Iesu Keriso. Mafuaaga na e lena ona maluelue. Lea la ua lui tatou pei ona ou fai atu, o le tau, o futau lea e aumai e Paulo. E le o ofitau tatou te a, tatou te fasia ai le isi a, le isi tagata, ae o ofutau e a, e tatou te puipui ai tatou, ia, ma tumau ai tatou i le feau na aumai ai e Iesu Keriso. O lona uiga o le lui na mo i tatou, fai mai le, ia le vaega lea, ia, outou see i se vae o le a, o le talalelei, ma o le aumaiga o le talalelei, ia, o lea foi ua toe, a tatou toe vaavaai i se isi itu, o le o see vae o le talalelei, ia, e tatau ona faaaogaina i tatou. Aua o le lui na lea aumai, ia, e ala foi ona faigata ona tatou talai, ia, e le o i ai le see vae. E le o mau se vae. Mea na e faigata ai foi ona tatou o, ia, ae a mau lelei se vae, ia, ona tatou o loa lea e talai lea, le talalelei, ia, ae a faaleai se vae, ia, faigata foi ona tatou o, faigata foi ona tatou tumau. Ua maluelue solo ia le tatou auaunaga, o le iloa po o fea la ave, ia, ona e le o mau le see vae o le talalelei, ia, i o tatou vae ma outou aao. Faafetai. Faitau atu lava le faamole. Mai le, o le ekalesia e tatau lava ona tausisi atu pea i le filemu, e ala i le faaaogaina pea o le talalelei i amio kerisiano, loto maualalo, onosai, faamagaloa'i ma isi. Ma ia faia tautaloga, tapuaiga, o uiga uma ia o se fuafuaga lea e faasino atu i le fuafuaga tele a le Atua, ina ia maua le loto e tasi i mea uma ia Keriso. Ia, manaia. O le e pei e foliga mai o le talalelei atoa e lau vaavaai. Le kia fai mai Paulo o kuiga atu foi ia te au le talalelei o lea. O le leleiga, aua a lelei, ua fealofani, a. Ae a faapea o la e te fealuai oe, o la e ekalesia oe, e leai sau uiga. Aua o le mea lena na sau ai Iesu e manao e toe faafoi atu le tagata i le Atua, e ala i lona maliu, ia maua e le tagata le filemu lea o le Alii. A. Le kia o la fai mai le fuaiupu e 9, amuia e faatupuina le filemu, aua e taua i latou o fanau o le Atua. O le o lona uiga o tatou e faia le lelei. O lona uiga o tatou o le peacemaker, a. E faatupu le filemu, a le tele o tagata e trouble maker alii. A. O taimi nei, o le tatau ona toe i ai i totonu o le o le galuega a le Alii ni tagata faavevesi. Ua oo i le taimi e uulima faatasi ai. Na mai Iesu, toa iloa lava outou lea e faia le leleiga ma fanau a. Na ou vaavaai mai fealofani, o isi e nonofo faatasi ae feua'i Atua a. Toe toe apaapa atu e tutui e le isi a. Ia, e taua lea vaega o le tatou lesona. Ia, o le isi vaega o le tatou lesona o le tali puni, pulou ma le pelu. E pei e foliga mai e le atoatoa ia mea tau. E leai foi se uiga e ke faaaoga isi vaega, ae le faaaoga isi vaega. O lea la ua mai, e mai lava i le kumua'i, e paa i ou alofivae, e tatau ona atoatoa lea tapenaga. Pei foi la lea ua aumai le mea lea, o le tali puni ma le pulou, ia ma le pelu, ia, tali puni o le faatuatua ma le pulou o le olataga, ia, faatasi ai ma le pelu o le agaga. Se i lua faasoa mai lava lua susuga i feagaiga i lau susuga i le feagaiga ma lau susuga i le toeaina. Ia, i se aoga foi ona ia mea, mea tau e faapipii i ofutau ia ua, ua aumai e le Atua mo tatou. Ia, te iloa pei o le o le talita, a, lea foi e sau tatou suesuega, ia, le fausiga o le mea e fau ai le talita, a. Ma. Ioe, e i ai le pauna e tuu i luga, ia faaofoofo. Faaofoofo ia. See le. Ioe, mai foi e tuu e faasusu le vai. Ia, mai Saogalemu. Ioe, ia au foi lea le fili e fai ona le mate ai ma. E pei foi la tatou vaai, ia o le Atua lava le talitalitā, lea foi sau le Salamo le 3 Salamo 3 foi po 3. A o Ieova, ua fai oe mo ou talitā. A, ta o talitā, ia o ia o le tatou olo. O ia foi tatou te malu ai. A, ioe, lea foi la fai mai le Eperu le 66, ia faaopoopo i nā mea uma ona tago atu i le tali pupuni o le faatuatua. Tou te mafai ai ona tinei le ufanafana uma lava o loo leaga. A, ia, lea foi la le Roma le 17, e tupu lava le faatuatua i taulogologo atu, taulogologo atu o le Afioga Afioga a le Atua. A le Atua. A, fai mai le Eperu le 11 fuaiupu e 6, a leai se faatuatua, ia e le mafai ona fiafia mai o ia. A, ua fai mai e tatau le alo atu i le Atua, talitonu o lo o soifua o ia. O ia foi na te tauia mai, o e matua saili ia te ia. Luga e manaomia e tele lava le faatuatua. Fai mai foi le muamua Ioane 5 fuaiupu 12. Mai Ioane, o le ua ia te ia le alo. O le le o ia te ia le alo. E le o ia te ia foi le alo. Ia le ola, a, luga e taua, a, ia, pei foi la o le, o le, o le, o le mea lea o le a foi. Pulou, pulou o le olataga. A, o le puipui ai le ao o le tagata, ia o ona taliga, ona alafau, ia o tua. O mea uma lava na e taua mo le tagata, tagata tau, ia ua a leai, ia o luga lava e afaina lava le, pei ona fai mai ia Paulo, a, ia o ofu outou ofu atoatoa mai a Keriso, e mafai ona tatou tea atu i le fili ma ona ona ufa ma ona taufiti. A, ia, si au la faaopoopo atu i le vaega lea o le tatou lesona. Ia, se faaopoopo lau susuga i le toeaina, o le susuga feagaiga Setu, i lea vaega o le tatou lesona. Te iloa o le isi vaega lena lea ua aumai e le susuga i le toeaina ia isi vaega. A o le isi vaega o le ofutau lea, fai mai o le upu ai, o le pelu o le a? Pelu o le agaga. Pelu o le agaga. Ou te iloa e tele ia vaega e le gata e puipui tatou, ae a leai le pelu o le agaga, ia e au, e faigata. A o le tele o taimi e tatou te o fua e aunoa ma le ma le pelu a. E tele o taimi na ona tatou uu le pelu, ae tatou te le o iloa lea. Tatou te le o iloa lelei le tatou pelu a, aua le tele o tele o le pe afai tatou te vaavaai fitafita o le taua, e masani le tagata i lana pelu a, e masani e iloa lelei ia lana auupega. Ia a faapea la tatou te le iloa le tatou auupega, ia o tatou te o a, e i ai le upu foi lea e o saeleele fua ai leai se a. E tatou te, e le mafai ona tatou tetee i le fili, e le mafai ona tatou tau i le fili, pe a o tatou le iloa lea, le upu a le Atua. O lona uiga, pe afai tatou te vaavaai i le faamatalaga a Paulo, o mea tau uma lava e mai fea? Mai le Atua. Mai le Atua a. E le, o le tele o taimi tatou te mafaufau, ia o mea ia, o mea tau, o mea tau na, ona maua e le tagata e fau e lea, e fau e tagata. Ae afai tatou te matauina ia le faamatalaga a Paulo, o mea tau atoatoa e mai le Atua, o le vaega a tatou o lea, o le faaaoga a. Ae a tatou le faaaoga, ia ona maimau lea o maimau lea o mea tau, maimau le malosi ua uma ona aumaia e le Atua, lo tatou le faaaogaina, ia ona e le o, e tatou te le o masani ai, ia e le o faataitai, e le o faaaogaina foi a. Ia o lau toe vaavaai na i toe faaopoopo atu i le faasoa a le susuga toeaina, o le vaega mulimuli ia o le pelu o le agaga, ia o le upu lea, o le upu a le Atua e tatau lava ona, e tatau ona i ai, o le upu lena e tatau ona o tatou lelei le tatou fesootaiga ma le upu a le Atua. Aua o tatou le iloa le upu a le Atua, ia maimau fua lea. Maimau fua le taimi tatou te tau ai, ia e le o atoa leaga e le o i ai le tatou pelu o lea, pelu o le agaga. Se o Susuga Vine ma te iloa ai se isi taimi e sili na taua le tatou faatumu o tatou i le upu a le Atua. Aua o tatou, e tofu uma lava tatou ma vaivaiga. A o le taua o le o le o le o le faamau o le Afioga a le Atua ma saturate a pe memorize a. Ua faapea lota vaivaiga le pei la o le vela o le meaai se i a. E lea na faaosooso ai Iesu a. Fai mai ma te Apolo, afai o oe la lau le Atua, e fetalai atu ua tusia a. E le na o meaai a. Ia pe foi la le mea lea o le mea foi ma te Apolo, ia o le agasala alii e le mafai ona faamagaloina lau agasala. Ae vaai la i le muamua ia le muamua foi ae afai tatou te faaali ia tatou agasala. Luga o le a le vaivaiga lea mo i tatou. A mafai ona tataulotoina le Afioga a le Atua, e mafai ona tatali atu ai i le tiapolo. Pei foi la o le Eperu i le 42, fai mai aua o lo o ola le Afioga i Ieova o lo o galue, o lo o galue pea. Vaai tino ano ma ivi, faamasino le mafaufau. Amen. Vaai la i le taua o le Afioga a le Atua. O le auupega sili lava lea, o isi pei tetee atu, ae pei o le auupega lea tatou te oo atu ai i le territory o le tiapolo. A, se ala le Afioga a le Atua, e suesue e le aunoa, a, ae taua tele, ua le isi auupega sili lava lea na aumai, e fai tatou te o atu ai e tetee atu le tiapolo. Taua ia o le mea lea ua tatou, e pei foliga mai pe sulu le sugatiti, fai le ufatafata, fai le talipuni, ia, ma e pulou le pulou o le taga ae le leai se pelu. E leai ma se uiga foi o taua, a, o lau alu i le taua, e tatau ona atoa ia mea tau uma ia te oe lea, ia ofu tau atoatoa ia te oe. Ia, aua o le pelu e faaaoga e tau, e le tau, e le mafai ona alu atu omai o ma pelu. A la e tutu atu e ma e moomia le pelu, a, o le taua o le pelu. E tele le sao i o tatou olaga e defense tatou mai le fili. Toe faaumtia ai le fili, pei foi la lenei. Mai tavita ua ou teu lou loto lau afioga i nei agasala. Taimi uma e te faitau ai ae o ao mai o le Tusi Paia. E te igoigo i le fai le agasala. A, o le tele lena, e le gata i le fai mai Iesu i le Ioane 17 fuaiupu 17. Ia e faapaiaina i latou i lau e lau upu moni. O le mea lea e faapaiaina ai le olaga o le tagata. Taimi uma e faitau talanoa mai le Atua, ma tatalo, fai mai lea o le upu o le pese, faitau Tusi Paia ma tatalo e. Pei foi la lea ua tatou oo i le vaega faaiu o le tatou lesona. E atoa uma lava mea ia, aua e le o se vaega lea o le o mea o futau, o mea o le talosaga. Ae moomia le le tatalo. Ia se se mai se lua faasoa i le tatou vaega lea o le faatinoina o le tatalo i le fanua o fai ai le taua. Ia, i le taua o lenei mea o le tatalo i le laueleele ma laufanua o lo o fai ai le taua. Seia aumai se lua faasoa le ea ma faamaea atu ai ma le tatou lesona. Aua e ae le i alu se taua e tau lava ona fai tatalo. E oo lava i, e oo lava i tagata faapaupau e tatalo lava ia latou. Ae le i fai se. Ia, ou te iloa o le practice lena a le nuu o Isaraelu. E muamua lava tuu i le Atua. Ia e mautinoa, ia o le Atua la e tau le tau e taimi uma lava e tau le nuu o le Atua. Ma e manumalo lava ia le taua lea e tau ai ia le Atua. E pei foi la le mea lea Luka 18 fai muamua fai mai, ia tatalo soo e a I le Atua. Tatau ai, ae aua le faavaivai. Mai le Filipi e 4 foi pe 6. Aua ne i popole outou i se mea e tasi, talo ma le faatoga. Faailoa atu mea uma lava i le Atua, e ala lea i le talo ma le faatoga. Faatoga ma le faafetai. So la lau vaai, e taua tele le tatalo, leaga o le tatalo e puipuia mai tatou ma le a, ia ma le fili ma ona. O le aapa mai ngā o kāku, o le Atua e kali i o kāku manaʻo. Masani a hoi le, more prayer, more power. More power. No prayer, no power. Less prayer, less power. Ke manatua le kala ia Desmond Doss. Si talavou foi lea Kerisiano, aso fitu a. Faatoa lea na alu e tau le tau ae mai he cannot carry a gun. Laga ia mea alu faafomai. O le mai. So taimi uma la e fai tatalo le i fai le tau. E ma e leai ma se isi fitafita e. A o le taua la le Okinawa. Fai atu tama foi lele fai tatalo ae le fiafia tataiau. E oo foi la i fitafita o lo mai leai o ai la o. Ia o le taua la na matua tele ai ia. Tagata lavevea. Tagata lavevea. Ona sa leai se puipuiga a le Atua. A alu le tama lea e sefe ia ia foi isi fitafita ia. Na la na sao ona o le puipuiga a le Atua. Ae taua tele mo le talo. A tatou tau ma le fili i le taimi nei, e leai lava se isi mea sili na taua ia tatou. Tatou uma, a faapea o la e tatalo Iesu e leai se agasala. He spent the entire night to pray. A o ka pogi ka agasala. Ia se asa ka ko manaʻomia le ae matua ni la e tatou. Aemaise le taimi lea. Ia lau ngā popo atu i le. Ea, se i fai se saunoaga lau susuga i le feagaiga Setu. Pe afai tatou te vaavaai e moni ia le saunoaga, e le o se vaega o le ofutau lea, le tatalo. Ae o le mea e tatau ona fai, pe afai te matauina ia luga atu, o lea e faamatala ai e Paulo lea, ia le fili. O le fili e fai mai ia. E le o se, e tou te le o tau ma tagata. Fai mai ia, o alii sili lea o le pouliuli lea tou te, la e tou te tau. Afai la e, pei ona, afai e faaleagaga le tatou fili, pei ona ou fai atu, e le mafai e le e le malosi faaletino ona tau ma le faaleagaga. Ae pau la lea o le auala e iloa ai e tatou lea, e maua ai e tatou le malosi faaleagaga, o le tuu e tatou lea, o le taua i le Atua. Aua o ia lea, e mafai ona te iloa ona e tau e le Atua le taua mo i tatou, aua o le fili le fai mai Paulo, e matautia le fili, e le o ni a, e le tino mai, e le o tagata. Ae e ala i le tatou tatalo, e mafai ai ona maua le malosi faaleagaga, e tau ai ma lea. I se isi faamatalaga lea ua tatou tau i le Atua, e le mafai e matou lea, le taua. Ae o le taua ea, e mafai ona o oe le Atua. Ma o le taua lena o le tatalo i lau vaavaai ai i le vaega mulimuli o le faasoa a Paulo. Ia, manatua e lua ia vaega la e fai mai Paulo e tatalo ai, e tatalo mo tagata. Ia, fai mai loa ma Paulo, tatalo foi mo ai. Tatalo foi mo au, a. Lona uiga e po o ai lava le tagata malosi, o le power e mai fea? E mai le Atua, a. E pe atoa foi la le ofutau, ae a leai le power mai le Atua, e tatou te le, tatou te le mafai lava. Ma o le taua lena ia te au pe afai e toe taaofai ia le tatou ia le tatou faasoa i le fuaiupu e 10 e oo i le 20, tatou te maua ai, o la e fai mai Paulo, ia, o le Atua e mai ai lea, le malosi, lona uiga e tatau ona e iloa lou tatau ona iloa lou taitaiau. A e iloa o le Atua e malosi atu nai lou fili, e mafai ona e tau le tau, lua e tatau ona e tatau ona e iloa le fili. A lea la ua tatou e tatalo, aua afai e te malamalama o le fili e malosi, e le mafai tatou, e le mafai le tatou sapelu faaletino ona fasia, ona e ona e tuu loa lea i le Atua o ia e aumaia le malosi, e te malosi ai. Le isi vaega, aua tatou te, aua tatou te tau, aua ave mamaina lea, ia le tiapolo. Aua tatou te ave mamaina le tiapolo. O le isi vaega o taua ia te au pe a toe taofai le tatou lesona i aso, i vaega ia. O le isi mea taua ia i tatou, o lea fai mai Paulo, engage tatou lea i le taua lea. Ua leai ma se aoga tatou te tau ai e tatou te talitonu i le Atua. Ae leai se tatou mea e faia. Tatou te tūtū, tatou te le faaaogaina le mana o le Atua, tatou te le faaaogaina ia lea. Ia ofutau, ia, ma le vaega mulimuli o lau lava vaavaai ai. Ia e iloa lelei ia o lou Atua e aumaia mea uma. Afai e te iloa o le Atua e aumaia le malosi, o le Atua e aumaia ofutau, e te malosi foi ia e te e te tau. Ae afai e te le iloa lou Atua, ia ona e vaivai lava lea, ia ae tafili saunoa le fili ia tatou. Faafetai mo le avanoa. O le taua o le mea lea ua tatou fai o tatou lesona, foi leaga o le fai mai Paulo i outou lototetele i le Alii ma le malosi o lona mana, ma ia oofu outou i ofutau atoatoa mai fea, mai le Atua. E leai foi se isi e mafai ona aoaoa tatou i le faaaogaina o ofutau o le Atua. Ua e mafai ona e ofu i ofutau kai pea le mea foi lea na latou ia ia Tavita e ifo ia ofu e Saulo e ofu ai, ae ofu atu e le iloa e Tavita e le masani mai Tavita, e le ou te le masani ai. E le mafai la ona tatou ofu i ofu ia tatou faaaoga lo tatou poto ma lo tatou silafia. E faalagolago i le Atua e faasinosino mai le auala e pei o lenei, o le afioga a le Atua. E ke le, e le faamatala i ni ou manatu faatagata ma sou iloa faatagata. E te tatalo i le Atua ma e faatoga i le Atua, o tatala mai lea e le Atua o lana afioga i o tatou mafaufau. Tatou te tatalo i le Atua i le olataga e aumai e le Atua lea e pulou ai tatou. Tatou te tatalo foi i le Atua e aumai le malosi o le tatou faatua, faatuatua. Lea fai mai le faamatalaga a Paulo, e le o se mea mai a outou le faatuatua ma le alofa tunoa, o le mea mai a le Atua. Tatou te tatalo foi i le Atua e faatumau tatou lea i lana upu moni. Ma aumai le faamaoni ia tatou, tatou te savavali ai. Lona uiga, e matua tele le sao tatalo i mea tau faaleagaga ia ma ofu faaleagaga ia. Tatou te fesili ia i le owner o mea ia na aumai ia tatou e faamatala ma faailoa le auala tatou te faaaogaina ai. Ia, faafetai i le Atua, faafetai atu i lau susuga mo le tatou lesona. Ke loa lea ua aumai i le mutaaga o le lesona o lenei taeao. Ofu i ofutau atoatoa mai le Alii. E leai se isi mea e te malosi ai lou olaga faakerisiano. Pei ona tatou talanoaina mai Paulo, tatou te le o tau ma tagata. Tatou te tau ma alii sili ma faipule o le pouliuli i a latou faasega ma mea e taumafai faaleaga tatou. Ae ofu i ofutau mai le Atua, e fesoasoani mai le Atua e faatulaga ma faavasega i outou mafaufau ma o matou tagata. Ioe mai tatou te manumalo i le taua lea o lo tatou tauina ma le fili. Ia, faamanuia mai le Atua i lenei taeao i tatou lesona. O lea la tapena e le susuga i le ia Pastor Setu ia tatou tatalo e faaiu tatou lesona. Matou Tama i le Lagi, faafetai tele i le avanoa ua matou faasoa atu ai lau Afioga. Faafetai i le avanoa ua maua e matou te faalogologo faatasi ai lau Afioga. Faafetai i le faaaogaina o matou tagata faatauvaa o ni au mea faigaluega. Matou te tatalo, o ai lava o maua mai ai ia lenei faasoa, faaatoa i le agaga o lau afio se vaega ua le oo ai ia la matou faasoa, ia ona o le vaivai o matou tagata. Tatalo ia aumaia foi le malosi matou te molimau ai i lau afioga. Tatalo ia faamagalo e lau afio o matou faaletonu, ona o Iesu o matou ole ma valaau atu ai.